Lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappadīpi accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāantarāyato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu devatā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gatānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Sādhu, sādhu, sādhu. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasahi cintayiṃsu sadevakā, suttānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsaṃ ca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantā rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā suttānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Patirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca katapuññatā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ ti. সাধু, সাধু, সাধু। আমাদের সুতা তো সমস্ত নোংরা মধ্যে, মানে ঘরত ekkana guri giya ekka guri no do. আসলে আমি তো আমার আচ্ছা, সমস্যা নাই, পরে না দিতে। হ্যাঁ। অনেক সূত্র দিলে পরে আমরা আসতে দেব দিতে। এখন তো কি আর আছে? এনে সমস্যা নাই, পানি মারি দিতাম। পানি থাকিলে সমস্যা নাই। Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, samatiṃsa pāramiyoti pañca mahāpariccāge, lokatthacariyāṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti tisso cariyāyo pacchimabhave gavvokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā pure tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogā manussā dubbhikkhā sambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti baliṃ. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamaṃ sāsanampi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Saddho apāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāya uda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ Etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varaharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ. Te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu te. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ ti. Sādhu, sādhu, sādhu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā ye anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ ti. Sādhu, sādhu, sādhu. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenappamaddino. Bujjhitvā yepime sattā tibhavamuttakuttamā, ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbānaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgantaṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gilānenābhipīḷito, Cundattherena tveva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbayupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ ti. সাধু, সাধু, সাধু। একটু পানি দেন তো। পানি, পানি। আমার খাওয়ার পানি আনতে। খাওয়ার পানি আনতে। Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe dhammā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe saṅghā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sambuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ ti. Sādhu, sādhu, sādhu. Indādhibhi upavādhibhi devehi rakkhitakaraṃ, yakkhasūrādicaṇḍehi akātabbaṃ vihiṃsakaṃ, dānasīlādidhammehi surammataṃ sukhasambhavaṃ, bhummakaṃ lokanāthena vāsitaṃ jayamaṅgalaṃ. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, evaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgantaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati rājagahe gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena ārakkhinto Pisācena yena rakkhantu, kumbhena yena rakkhantu, devena yena rakkhantu, indena yena rakkhantu, brahmena yena rakkhantu, supaṇṇena yena rakkhantu, nāgena yena rakkhantu, gandhabbena yena rakkhantu, pubbadisena yena rakkhantu, aggiddisena yena rakkhantu, dakkhiṇadisena yena rakkhantu, nairatidisena yena rakkhantu, pacchimadisena yena rakkhantu, vāyabbadisena yena rakkhantu, uttaradisena yena rakkhantu, īsānadisena yena rakkhantu, bhūmidisena yena rakkhantu, ākāsadisena yena rakkhantu, sabbadisena yena rakkhantu. Appamāyo buddho, appamāyo dhammo, appamāyo saṅgho. Yattha yattha yāpādā ko vā, yattha yattha dvipādā ko vā, yattha yattha catuppādo vā, yattha yattha bahuppādo vā, pādabandhaṃ, urubandhaṃ, jaṅghābandhaṃ, hadayabandhaṃ, dantabandhaṃ, mukhabandhaṃ, cakkhubandhaṃ, sotabandhaṃ, ghānabandhaṃ, jivhābandhaṃ, kāyabandhaṃ, sesabandhaṃ. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Sakalā lokadhātu mātāpitu buddhā rakkhantu kataṃ. Sakalā lokadhātu mātāpitu dhammā rakkhantu kataṃ. Sakalā lokadhātu mātāpitu saṅghā rakkhantu kataṃ. Rattiṃ vā divā vā sadataṃ rakkhantu devatā. Imaṃ bhūmiṃ parittassānubhāvena. Imasmiṃ tumhākaṃ loke, imasmiṃ tumhākaṃ sarīre, ye keci rogā, ye keci upaddavā, sabbabhayā vinassantu, viddhaṃsentu, nivārentu ti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ ti. Sādhu, sādhu, sādhu. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimantā ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hontu tesaṃ upaddave. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, sakkhu cāpi surapare, anumoditvā imaṃ puññaṃ ciraṃ rakkhantu saddhammaṃ sāsananti. Sabbītiyo vivajjantu, sabbadukkhā sabbabhayā vinassantu, mā te bhavatvantarāyo, mā kiñci pāpamāgamā. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. না, পানি ঢালি দিই। পানি তো। হ্যাঁ। এটা কুল পাতা, ওই যা যা পাইবেন থাকে। সব দিছে তো, দিছে তো। দিছে, জাম পাতা। কিন্তু আমাদের কোনো আওয়াজ নাই, কোনো শব্দ নাই। একটু ভিতরে হলে কোনো শব্দ নেই। নিরিবিলি তো। নিরিবিলি। আর একটু হইলে মানে একটু জাম, মানে ইয়া বেশি। তাও ভয় লাগে এখানে। কিসের ভয়? ভয় লাগে না তো। না, না। ভয় লাগে। না, না, কোনো ভয় নেই। এখন সূত্র পাঠ করেছি তো, আর কোনো ভয় নেই। হ্যাঁ। এখানে ভয়, এর উপদ্রব, এর কোনো অপদেবতা, কোনো খারাপ কোনো কিছু থাকলেও মানে দূর হয়ে যাবে। ওইখান থেকে একটা সুতা বাঁধবেন। যতদিন পর্যন্ত আমার এখানে গায়ে চিবর আছে, আমার কোনো ভয় নেই। আমি কোথায় কোথায় থাকছি, আপনি তো ওখানে মানে দিনেও যেতে পারবেন না, দিনে গেলেও ভয় পাবেন। আমি যেখানে থাকছি এখানে, আমি যেমন ধরো শ্মশানেও থাকছি একা একা, কোনো ভয় নেই। ধর্ম। আরো এগুলো কি ওই মগের, ওই চাকমাদের শ্মশান, চাকমাদের শ্মশানগুলো অনেক গরম, মানে শুনছি আর কি, মানে সবসময় ওখানে খারাপ দেবতারা থাকে, জিন থাকে, ওই এই পেতনি আছে না, পেতনি, প্রেত, এগুলো থাকে শ্মশানে। কি জন্য থাকে? ওই মরদেহ এগুলো খাওয়ার জন্য ওখানে থাকে। কিন্তু ওই জায়গাতে আমরা থাকছি, কোনো ভয় নেই। পৃথিবীতে এই শুধু মনের ভয় ছাড়া আর কোনো, মানে, কোনো জন্তুর ভয় নেই। ঠিক আছে, বন্ধু। এটা জানেন? একমাত্র প্রাণী এই মানুষ, মানুষকে ভয় পায় না এমন কোনো, ব্রহ্মা পর্যন্ত ভয় মানুষকে। দেবতা, ব্রহ্মা, হ্যাঁ, যে কোনো, মানে, সত্তা হতে, প্রাণী হতে, কীটপতঙ্গ হতে, মানুষকে সকল প্রাণী ভয় পায়। মানুষ খুব ডেঞ্জার হয় আবার। এই মানব জাতি। কেন ভয় পায়? যেমন ধরুন, আবার সত্যের পথে থাকলে কোনো ভয় নেই। অবশ্যই। এক নম্বর, যার থেকে মানে ভয় আছে, তার থেকে হিংসা আছে। অবশ্যই। যার থেকে ভয় আছে, তার থেকে লোভ আছে। যার থেকে ভয় আছে, তার থেকে দ্বেষ আছে, হ্যাঁ, রাগ আছে, মোহ আছে। যার থেকে এই মোহ জিনিসটা থাকে, তার থেকে ভয় উৎপন্ন হয়। এটা জানেন?